Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wantu afkati fu Tatakondre abra Kasernan fu di den musu abra den kondre gwe fu Stuka na dorosei kondre wan syatu pisten. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga afkati fu en kabinet ben seka nu abi wan miti makandra nanga den sma disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a fisiti disi no sa de wan fisiti di sa de fu soso, ma a sa de wan fisiti fu wini, wan anu e wasi a trawan, anko, ango, gi nanga teki. Wan delegasia kmopo fu Guyana Kasernan fu kon taki abra a sreka di tori e sreka nownow de fu bow a broki abra Quarantaine liba. Den siti a ministeria fu dorosei afersi pe den ben abi taki nanga granlanti fu dya. 19 fu maart di psa de, dan nanga sabiman fu Sernan den di fu Guyana taki abra ala sani di den doro te nanga now ini a sreka di a tori disi e sreka fu seti a broki kon. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki meistri Mettendaf meki sweri leki teki presi memre fu a Hof fu Justitia. Presidenti taki a teki di a meistri disi teki presi na ini a wroko anu disi a no fu soso, ma sa abi spesrutu warti fu di krutu bakra no ya so mankeri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.